Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan lagi belajar membaca memaknai kitab Matan Jurumiyah. Sekarang udah di bab amil-amil yang masuk terhadap mubtada dan khabar. Bismillahirrahmanirrahim. Babul awamil dakhilati 'ala al-mubtada'i wal khabar. Bermula ini itu bab segala amil yang masuk di atas mubtada dan khabar. Wahia salah satu asya'a kana wa akhwatuha wa inna wa akhwatuha wa dhantu akhwatuha. Wa dhanna wa akhwatuha harusnya ya. Nah, apa-apa sama juga. Jadi amil yang masuk di atas mubtada dan khabar itu ada 3 perkara. Yang pertama kana dan saudara-saudaranya, wa inna dan saudara-saudaranya juga, dan dhanna dan saudara-saudaranya. Ya, 3 perkara ini yang membatalkan mubtada. Fa amma kana wa akhwatuha, adapun bermula kana dan saudara-saudaranya itu niscaya maka fa innaha tarfa'ul isma, itu niscaya maka sesungguhnya kana dan saudaranya itu merafakan dia akan isim. Jadi kana dan saudara-saudaranya itu dia itu merafakan isim. Watansibul khabar, dan merafakan dianya kana akan khabar. Kana dia merafakan isim dan menasabkan khabar. Wahia, dan dia itu kana wa amsa wa asbaha wa adha wa dhalla wa bata wa sara wa laisa wa mazala wa ma infaka wa ma fati'a wa ma bariha wa ma dama wa ma tasarrafa minha dan wa ma tasarrafa minha, dan barang-barang yang menerima saraf darinya barang. Kana dan saudara-saudaranya itu dia merafakan isim juga menasabkan khabar. Dia itu mana kana saudara-saudara kana, dia itu ada kana, amsa, asbaha, adha, dhalla, bata, sara, laisa, wa mazala, wa ma infaka, wa ma fati'a, wa ma bariha, wa ma dama, wa ma tasarrafa minha, dan barang-barang yang bertasrif daripadanya tersebutnya itu semua saudara-saudaranya, dan apapun yang ditasrifkan dari itu semua merafakan isim dan menasabkan khabar. Contoh kana wa yakunu wakun. Kana bentuknya fi'il madi, wa yakunu bentuknya fi'il mudhari', wakun bentuknya fi'il amar. Kana ya wa yakun wakun ini sama, bertugas dia beramal. Nu asbaha wa yusbihu wa asbih juga sama. Udah berbeda, berubah bentuk kalimatnya, tetap mereka beramal. Taqulu kana Zaidun qa'iman. Engkau katakan kana Zaidun qa'iman, adalah si Zaid itu yang beri. Asal-asalnya itu Zaidun qa'imun. Karena masuknya kana yang merafakan isim menasabkan khabar, berubahlah khabar ini menjadi mansub kana. Jadi isimnya kana. Yang asal-asalnya itu Zaidun qa'imun. Marfu qa'imun, bukan qa'iman. Karena ada masuknya kana membatalkan khabar, membatalkan Zaidun menjadi mubtada, khabarnya menjadi mansub, maka dibacalah qa'iman. Walaisa amrun syakhisan, dan bukanlah si Umar itu syakhis. Sama wa ma asbaha dzalik, dan barang yang menyerupai dianya barang. Akan demikian. Wa amma inna wa akhwatuha, dan adapun bermula inna dan saudara-saudaranya. Sekarang inna dan saudara-saudaranya itu maka sesungguhnya inna dan saudaranya tansibul isma, menasabkan dia akan isim, wa tarfa'ul khabar, merafakan khabarnya. Ini sebaliknya. Kalau kana dia merafakan isim,
dan menasabkan khabar. Kalau inna menasabkan isim, menasabkan khabar. Wahya inna, anna, lakinna, ka'anna, laita, la'ala. Ya, itu adalah saudara inna. Ya, inna, anna, lakinna, ka'anna, laita, la'ala. Itu semua menasabkan isim, menasabkan khabar. Taqulu inna zaidan qa'imun. Yang asalnya zaidun qa'imun, zaidun ini jadi batal gara-gara ada inna. Jadilah dibaca zaidan. Zaidan qaim, sesungguhnya si Zaid itu yang berdiri. Walaita amran syakhis. Bukanlah si Umar itu syakhis. Laita mudah-mudahan si Umar itu syakhis. Wa ma asbaha dzalik, dan bermula dan barang-barang yang menyerupai ia akan demikian. Begitu juga hal-hal yang menyerupai dari laita, yang bertasrif. Wa makna inna anna, dan bermula makna inna dan anna li taukid, itu sabit untuk taukid. Jadi inna anna itu untuk penguat. Walakinna lil istidrak. Kalau lakinna itu untuk istidrak. Wa ka'anna litashbih, sedangkan ka'ana untuk tashbih. Wa laita litamanna, dan laita untuk tamanna, berkeinginan ataupun cita-cita. Wa la'ala litaraji, sedangkan la'ala untuk taraji, harapan. Wa tawaku' dan tawaku'. Wa amma dhanantu wa akhwatuha, dan adapun dhanantu dan saudara-saudaranya. Adapun bermula dhanantu dan saudara-saudaranya, fa innaha tansibul mubtada, maka dhanantu dan saudaranya itu menasabkan mubtada, menasabkan dia akan mubtada wal khabar dan khabar. Ala annahuma maf'ulani laha, di atas bahwa sesungguhnya keduanya mubtada dan khabar itu dua maf'ul bagi dhanantu. Jadi dhanantu ini dan saudara-saudaranya dia menasabkan mubtada dan khabar. Asal-asalnya mubtada dan khabar, cuman ketika ada dhanantu masuk, mubtada dan khabar jadi berubah, mansub keduanya. Cuman berdasarkan mubtada dan khabar itu menjadi maf'ul dhanantu. Dan dia itu dan dia saudaranya dhanantu wa hasibtu wa khiltu wa za'amtu wa ra'aitu wa alimtu wa wajadtu wa wattakhadtu wa ja'altu wa sami'tu. Ini adalah huruf-huruf kalimat-kalimat saudara-saudaranya dhanantu. Taqulu, engkau katakan, dhanantu zaidan qaimun, aku pikir, aku menyangka akan si Zaid akan yang berdiri. Ya, asalnya ini zaidan qaiman ini mubtada dan khabar, zaidun qaimun. Cuman karena adanya dhanantu, keduanya ini menjadi mansub. Jadilah dia itu maf'ul keduanya bagi dhanantu. Jadi maf'ul dhanantu keduanya. Aku pikir si Zaid itu akan yang berdiri. Aku menyangka akan si Zaid akan yang berdiri. Wa ra'aitu amran syakhis, aku melihat akan si Omar akan yang syakhis, akan seseorang. Wa ma asbaha dzalik, dan apa-apa yang menyerupai dia akan demikian. Sekarang bab na'at. Bab na'at ya. Ini mubtada dan amil yang masuk dari khabar, dan sekarang na'at. Wa na'tu babun na'ti. Bermula ini itu bab na'at. An-na'tu tabi'un lil man'uti fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi. Bermula na'at itu tabi' bagi man'ut dalam rafa'nya dan nasabnya dan khafatnya. Na'at itu, sifat itu mengikuti bagi yang disifati, baik dalam rafa, sifat, nasabnya.
wa ta'rifihi wa tankirihi, dan ma'rifahnya dan nakirahnya. Taqulu qama Zaidun al-aqil, telah berdirilah si Zaid yang berakal. Ya, berarti ini naat kepada Zaidun, sifat. Jadi naatnya adalah bentuknya rafa. Wa ra'aitu Zaidan al-aqila wa marartu bi Zaidin al-aqili. Ya. Ini kita katakan kama Zaidun, telah berdirilah si Zaid. Siapa si Zaid? Si al-aqilu, yang berakal. Jadi kita naat, kita sifat. Telah berdirilah si Zaid yang berakal. I'rabnya gimana? Kama fi'il madi, tugasnya merafakan fa'il, menasabkan maf'ul. Zaidun fa'ilnya, kum fa'il marfu, tanda rafa dhammah yang dhahir pada akhirnya. Al-aqili sifat kepada Zaidun, hukum sifat ikut man'ut, di naat atas marfu, tanda rafa'nya dhammah yang dhahir pada akhirnya. Ra'aitu fi'lan fa'il, Zaidan maf'ulnya, al-aqila naat kepada Zaidan, hukum naat ikut man'ut, di naat atas mansub tanda patahnya, pada tanda nasabnya fathah yang lahir pada akhirnya. Wa marartu bi Zaidin, marartu fi'il dan fa'il, bi huruf jar, Zaidin majrur dengan bi, tanda jar kasrah, Zaidin man'ut, al-aqili naatnya, hukum naat ikut man'ut, di naat atas kasrah, di naat atas jar, tanda jarnya kasrah yang lahir pada akhirnya. Wal ma'rifatu khamsatu asya'a, dan bermula ma'rifah itu 5 perkara. Yang ma'rifah ada 5 perkara. Al-ismul mudmar, yang pertama isim mudmar, contoh ana wa anta, itu isim mudmar. Wal ismul alam, dan bermula isim alam. Yang pertama kan isim mudmar, yang kedua wal ismul alam, dan yang kedua isim alam, isim yang alam, ya, isim alam. Contoh Zaidin, contoh nahu demikian, seumpama Zaidin wa makata, nah isim alam, nama orang, nama kata, nama sebuah tempat, udah di alamiahkan, alamiah dengan tempat Makkah, ya, kata Makkah. Wal ismul mubham, dan isim mubham, nahu hada, seumpama demikian itu, hada, hadhihi, isim mubham kan masih remang ketika dibilang hada, ini, haulai, mereka, bingung kita siapa, masih remang-remang gitu. Ini semua adalah isim mubham. Hada wa hadhihi wa haula dzalika, itu isim mubham. Walil ismu, dan ismu alladzi fihi alifu wal lamu, nahu ar-rajul wal gulam, dan isim yang padanya tersebut itu alif dan lam, dan ada isim yang padanya tersebut ada alif dan lam, ya, contoh ar-rajul wal gulam, ini ma'rifah, seorang laki-laki yang sudah ditentukan laki-lakinya, gulam, si gulam yang sudah ditentukan. Wa ma udifa ila wahidin, dan barang-barang yang diidhafahkan kepada salah satu daripada ini yang 4. Begitu juga sesuatu yang diidhafahkan daripada 4 ini semua diidhafahkan kepada isim dhamir, isim alam, ke isim mubham, kepada isim yang ada alif lamnya, mereka juga diikuti naat man'utnya. Wa nakiratu kullu ismin sya'i'in fi jinsihi la yakhtasu bihi wahidun duna akhar, dan bermula nakirah itu tiap-tiap isim yang mencakup, yang melengkapi pada jenisnya, bukan yang terkhusus dengannya oleh salah satu duna akhara, bukan yang lain. Ya, jadi isim nakirah itu setiap isim mencakup yang melengkapi dalam jenisnya.
dia tidak terkhusus oleh salah satu yang lain. Ya, dia nggak terkhusus. Ya. Wa taqribuhu, dan bermula kedekatannya. Kullu ma salaha, itu segala sesuatu yang pantas ia dukhulul alifi walami, oleh masuk alif dan lam, alaihi, di atasnya sesuatu. Contoh, nahu ar-rajul wal faras. Ya, contoh laki-laki dan kalimat rajul dan kuda. Ya, dan faras. Ya. Jadi itu nakirah. Nakirah segala sesuatu yang mencakup dalam jenisnya, tidak terkhusus dia oleh salah satu yang lain. Nah, yang lebih dekatnya mudah kita ketahui sesuatu yang pantas ada alif lamnya. Contoh rajul wal faras, ini pantas dia masuk ada alif lamnya, berarti dia ini termasuk apa? Masuk nakirah. Cuman nakirah ini pantas untuk masuk alif lam disebut. Sebutlah ar-rajul, jadi ma'rifah. Asalnya nakirah rajul. Setiap sesuatu yang pantas masuk alif lam, dia itu isim nakirah. Itu maksudnya. Dan sampai di sini aja dulu, nanti kita lanjut ke bab ataf. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.